Over the past 3 years, durians, elephant-patterned trousers, and herbal inhalers have been among the top items that have suffered falling profits. This is due to the disappearance of a large market segment consisting of Chinese tourists, young and old, who were once a significant part of the landscape as they walked around shopping at diverse tourism sites. Images of this group of tourists were almost forgotten by Thai people, while the whole world battled the pandemic. For 3 very long years, the people of the Land of the Dragon were locked away inside their own country. Very strict healthcare protocols were put in place as part of the protective measures. When a country of such a size and scale of power had to close its borders for a prolonged period, other countries also had to bear the consequences. From the perspective of many observers, no level of prediction could have assessed the international consequences of that period of domestic shutdown. But the time has now come for the 5-star red flag to wave upon the winds of the world for all to see once again. When China finally announced the opening of its borders, our Spirit of Asia team did not hesitate to plan our trip back. Our first destination is Chengdu, the capital of the province of Sichuan, one of the Chinese cities that Thai people are very familiar with. Chengdu, Bangkok, connecting across the skies. 然后这个的话是我疫情之后第一次来泰国，也是第一次出国来的国家也是泰国。我觉得来泰国这么多次，其实泰国人对我们中国人还是非常热情的。最喜欢吃的应该是榴莲。榴莲。对，因为在中国的话，榴莲的时期。对，中国的话，榴莲是非常价格是比较高一点的。对对对。第二次。第二次。对，第一次是在疫情之前去的清迈，都是自己来。啊。上一次也是自己来。现在我觉得还是像以前一样，大家特别热情。前面那家店。前面。就那家店刚刚买的啊。刚刚卖，刚刚出来。对对对，我觉得特别舒服的衣服。对啊。In times past, Thai people did not have a generally positive opinion of Chinese tourists due to divergent practices and cultural habits. And when these views are coupled with international relations that have been operating in many different directions, our perspectives then transition from the national level to the personality level. The Chinese have placed Thailand as the #1 travel destination in the post-COVID-19 world. From there onwards, there has been a tendency for appreciation to develop on a significant scale. เคยมีประสบการณ์คือว่าตอนที่โรคซาร์ใช่ป่ะเมื่อ2003 ปีโรคซาร์มาก็3 เดือน 4 เดือนสุดท้ายครึ่งปีจบก็ผ่านไปผมคิดว่าโรคแบบนี้น่าจะภายในครึ่งปีก็จบผมก็ผิดพลาดหลายเรื่องพอโควิดมาใช่ป่ะกรุ๊ปแคนเซิลกรุ๊ปตั้งแต่ต้นปีแรกนะก็จำได้ไหมที่เรามีกรุ๊ปทางโฟมมาก็ยังแคนเซิลไปทุกอย่างผมก็เลยคืนมัดจำคืนทุกอย่างเจ้าเงินทำยังไงผมไม่รู้แต่เฉพาะที่คืนมัดจำนะเดี๋ยวบริษัทที่สายการบินเดี๋ยวเปี้ยวเดี๋ยวแกล้งเดี๋ยวทำเป็นประกาศเจ๊งอะไรบ้างซึ่งเสียหายตอนนั้นประมาณ700,000 กว่าบาทเฉพาะมัดจำอย่างเดียวแต่เราอย่าเลี้ยงลูกค้าไว้คือให้ลูกค้าหมดไม่ตีสักบาทของลูกค้าเลย Lee Zhonglin, or Anan Lee, owns a tour company here in Thailand. The company had a business focus of taking customers on tour packages to China. So Mr. Lee is one of the people in the country who has an in-depth understanding
of the challenges that came with the closing of China's borders. The company's normal avenue of income was shut down for 3 years, so Mr. Lee had to make some major adaptations. He had to sell off private property such as his own condominium. During a time when the company was prevented from operating normally, he had to get his employees to transfer their skills to selling and distributing meatballs and enoki mushrooms. All this had to be done for the survival of a company that had been operating for such a long time. ทุกคนมองธุรกิจอย่างนี้คือว่าเป็นอาชีพไม่ได้ใช้ความรู้ลึกซึ้งมากมายใช่ป่ะความจริงก็ไม่ใช่คือทัวร์อยู่ที่ใช้ความรู้ประสบการณ์มากกว่าแล้วลูกน้องของผมต้องการคืออะไรจริงๆสำหรับสายตาผมการความฉลาดอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าความอดทนสำคัญกว่าความอดทนความละเอียดหรือว่าความที่รับผิดชอบมันทัวร์ทุกคนเหมือนง่ายๆแต่ยังผิดพลาดนิดหน่อยไปกันใหญ่เลยการลูกน้องที่เลี้ยงเราก็สะสมเลี้ยงเรื่อยๆอยู่ที่ตั้งระบบเพราะว่าให้ลูกน้องอยู่ที่เรามีสวัสดิการไหมเราสามารถที่ให้ลูกน้องอยู่กับเราอุ่นใจไหมอยู่นานแล้วมีปัญหาหรือเปล่าใช่ป่ะไม่ใช่อยู่เพลงเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งเราพยายามเลี้ยงลูกน้องให้ไว้ The impact upon Thai people over the past 3 years has been tremendous. But even then, such an impact wouldn't have been as extreme compared to that experienced by the people living in the land of the dragon. Mat or Matawan Sarwang has a beautiful Chinese name, Ma Su Xing. She is a Thai student residing in China who hasn't returned home in 3 years. เครียดไหมถ้าเป็นช่วงที่เพิ่งคลายล็อกดาวน์มาใหม่ๆก็ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าพูดถึงในช่วงโควิดที่ตอน 2020 เลยคือช่วงนั้นคือเครียดมากเพราะว่าแบบเราอยู่คนเดียวด้วยเพราะว่ารูมเมทเราก็คือกลับไทยไปหมดแล้วมันก็จะเกิดอาการเครียดเพราะว่าช่วงนั้นพอเราตามข่าวเยอะๆเนี่ยค่ะมันก็จะรู้สึกว่าเราเครียดไปหมดเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าต่อให้จุดที่เราอยู่มันดูไม่มีอะไรแต่โลกภายนอกเนี่ยค่ะมันมีสิ่งมากมายที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดมันก็เกิดอาการเครียดก็คือคิดว่าอาจจะมีถึงโรคซึมเศร้าได้แต่ก็มันก็ดีหน่อยที่ผ่านไปไม่กี่อาทิตย์แล้วก็อาจารย์เขาได้มาหาแล้วก็มาช่วยพูดให้เรารู้สึกว่าโอเคเรายังมีเขานะเนี่ยค่ะก็เลยแบบโอเคขึ้นค่ะจนทุกวันนี้ก็ดีขึ้นค่ะ Mat was initially pursuing a bachelor's degree at Chengdu University, but the closing of China's borders coincided with the period leading up to the completion of her degree. She finally decided to choose the next important path in her life, which was to continue her studies at the master's level. She tells us that there was just no easy way of traveling back to Thailand. Her life was restricted within the university campus for 9 months, along with barely 10 other friends who were also international students. These factors contributed to her decision to further her education. ก็เหมือนกับว่า3วันที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อผักมาค่ะส่วนใหญ่ก็ทำกับข้าวกินด้วยกันส่วนใหญ่ก็มีเพื่อนคนลาวคนมาเลเซียเนี่ยค่ะก็คือทำกับข้าวกินด้วยกันหรือว่าเรียนหรือว่าทำกันบ้านในพวกนี้ค่ะก็จะแบบนัดกันแล้วก็ไปทำด้วยกันในห้องมันจะเป็นห้องสมุดเล็กๆในหอค่ะใช่ค่ะรู้สึกเหมือนทางมหาลัยเป็นของเราเลยป่ะตอนนั้น ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็คือในมหาลัยมันจะมีบางที่ที่เขาจะปลูกลูกพีชใช่ไหมคะแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันดกบ้างเลยแล้วก็พากันไปเก็บอะไรพวกนี้ใช่ค่ะปกติก็คือเก็บแต่ว่าไม่ทันค่ะเพราะจะมีพวกคุณป้าอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะมาแอบเก็บก่อนเนี่ยค่ะ Foreigners with the status of temporary residents like Mat certainly experienced some major challenges during the height of the pandemic, and yet the stresses they had to deal with hardly compared to those suffered by the local Chinese who had to continue supporting their families in Chengdu on a permanent basis. Tong Song Ling owned a high-end shop selling decorative wood carvings. He's yet another business owner who had to adapt to the rapidly shifting trends in the market. 现在就没做模特，疫情，因为这3年疫情，人的消费观念会有一些变化，
木头它毕竟是每一家每一户装修房子或者是它需求不大，而且它这个东西是很小众的，就大概就有个5%的这种喜欢，就在全国来说可能有5%的人喜欢，它就不像茶具，因为经过这3年疫情，他就追求的是健康。像有一句话说的，就3年以后就说的，我们以前追求的是房子、车子、票子，现在追求的是不亦乐乎，不亦乐乎，疫是疫情的疫，不亦乐乎就以前说的是有朋自远方来，不亦乐乎，现在叫不疫，就没有疫情，就已经很高兴很开心。对，就基本上是原来的兴趣爱好，原来的因为是自己茶跟茶壶是自己玩的，自己玩的，现在现在把它变成了主业了，变成一个主业。为什么呢？因为茶叶它是一个健康的一个东西，就喝了茶，你的身体各方面，它因为有茶多酚、儿茶素这些氨基酸，对身体都有好处。现在人就追求。The husband and wife team of the Liu family were given a beautiful new surname by their teacher when they were learning Thai along with classmates. Their Thai surname is Jatusakon, which has the same meaning as the name of the province of Sichuan. They are a Chinese family whose life direction has been enormously changed by COVID. Their tourism-related business came to a complete standstill over the past 3 years. ประมาณ1 ปีค่ะยังก็เห็นยังไม่มีทีท่าที่จะดีขึ้นเลยก็เลยลงหางานใหม่ค่ะแล้วก็มีจริงๆก็มีงานเยอะนะคะเห็นเขาโพสต์ในออนไลน์ค่ะก็คือจะส่วนใหญ่คนจะไปทำเป็นเหมือนทำเว็บไซต์ขายของค่ะแต่ว่าคือเราก็เห็นว่ามีงานที่เป็นบรรณาธิการนะคะก็เลยมาทางนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นแปลหนังสือนิยายภาษาจีนเป็นภาษาไทยนะคะแต่เราส่วนใหญ่ไม่ได้แปลค่ะก็คือจะให้คนไทยแปลแล้วเราจะตรวจทานค่ะแล้วก็คัดเลือกหนังสือให้คนไทยไปแปลแล้วเราค่อยตรวจอีกทีหนึ่งค่ะคนไทยเรียนภาษาจีนคนเก่งก็เยอะนะคะเขาก็แปลได้หมดเลยค่ะแล้วก็แค่ตรวจง่ายๆเพราะมีแค่บางคำเขาไม่เข้าใจ Lu Wang Li, or Salapon, had a career in tour sales. Through her fluency and skills in the Thai language, she transitioned into the literary industry. Another interesting point that we learned from her concerns the changes in financial management habits of many Chinese people due to the effects of the pandemic. อย่างคนเฉิงตูนะคะเริ่มคิดจะเก็บตังค์คือถ้าในช่วงวิกฤตเราจะยังไงนะคะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราอย่างหนูเนี่ยคนส่วนใหญ่นะคะไม่เคยคิดว่าเราจะไปจ่ายค่าผ่อนบ้านก่อนนะคะเพราะว่าที่เมืองจริงเราซื้อบ้านเราจะเตาไปก้อนหนึ่งก่อนส่วนใหญ่จะเป็น 30% 40% แล้วจะผ่อนเป็น20 ปี30 ปีนะคะแต่ปีนี้เนี่ยหลังตรุษจีนแล้วคุณไปต่อคิวไปคืนเงินกับธนาคารตกเยอะมากเลยค่ะเราไม่อยากติดหนี้ธนาคารแล้วค่ะเมื่อก่อนเราจะคิดว่าเดือนละ 3,000 เดือนละ 4,000 หยวนไม่เท่าไหร่แล้วคนอย่างหนูเนี่ยซื้อบ้านตอนที่ราคายังไม่แพงค่ะแล้วคนที่ซื้อบ้านช่วงโควิดหรือว่าก่อนโควิด30 ปีนั้นเนี่ยจะแพงมากนะคะอาจจะเป็น
ไม่เรียกว่าหลังนะคะเพราะว่าเราจะเป็นคอนโดห้องหนึ่งเนี่ยน่าจะที่เฉิงตูแถวนี้เนี่ยจะเป็น3 ล้านหยวน4 ล้านหยวนก็มีเยอะนะคะผ่อนเดือนละ10,000 หยวนค่ะแต่ว่าหลังตรุษจีนปีนี้เนี่ยคนไปโตคิวกันคืนเงินธนาคารเยอะเลยค่ะมีเงินเราก็จะอยากจะคืนไปก่อนไม่อยากติดหนี้ไปเยอะค่ะคือคนส่วนใหญ่เขาจะติดหนี้เป็น1 ล้าน 2 ล้านค่ะ Salapon isn't the only member of the Liu family who had to completely change her career path. Her husband, Liu Shi-min, whose Thai name is Dataron, graduated with a major in Thai language just as Salapon did. He suffered similar problems due to the disruption in his previous career as a tour guide, taking Thai tourists around sites in Sichuan. Before getting a new job, he fell into a situation that was even more stressful than what his wife had experienced. Since tour guides don't get salaries, he would only get paid following each completed trip that he took tourists around. After a period of looking for suitable work, he finally found a job at a Thai-owned business. The owner was looking to deliver food items into China for distribution. His excellence in Thai language landed him with a new job based on connections with Thailand, which was no different from his wife. Even after rather unpleasant beginnings, Jataron now looks back upon all of the past changes in a positive light and considers the crisis to be a good opportunity that came his way. ทุกวันนี้ก็ถือว่ายังโอเคถือว่าเป็นโอกาสผมนะโอกาสอีกโอกาสของผมเพราะก่อนหน้านั้นนะครับตอนที่ผมทำมะกุเทศนะครับถ้าไม่มีโควิดนะครับให้ผมเปลี่ยนมาทำเป็นเซลล์อย่างนี้นะครับผมอาจจะท้อก็คือตอนนั้นอาจจะไม่กล้าตอนนั้นอาจจะไม่กล้าเพราะว่างานมักคุเทศก์งานท่องเที่ยวเนี่ยครับผมอยู่มานานแล้วนะครับมันถนัดกว่านะครับอยู่ๆให้ผมมาเปลี่ยนเป็นงานใหม่เนี่ยครับผมอาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่กล้าแต่ว่าโควิดเนี่ยนะครับผลักดันให้ผมต้องไปทำไม่ทำไม่ได้แต่พอมาเข้าวงการนี้นะครับมาเท่างานนี้นะครับให้ผมรู้สึกว่ามันก็ดีนะให้ผมเหมือนกับว่าให้ผมเปิดหน้าเปิดตาเปิดหูเปิดตานะครับไปรู้ว่านอกจากมะกุเทศแล้วจริงๆผมก็อาจจะทำอย่างอื่นได้ From the perspective of someone who comes from a tourism background, we asked Jataron why Chinese people see Thailand as their #1 travel destination, following the opening of the country's borders. ที่ไทยนะครับเนี่ยคือเป็นคนจีนนะครับเนี่ยคือที่อยากไปเที่ยวมากสุดนะครับวิวสวยนะครับเนี่ยวิวทะเลนะครับเนี่ยคือคนจีนส่วนใหญ่ไปเที่ยวนะครับชอบไปเที่ยวทะเลนะครับสองนะครับในที่ผมรู้สึกนะครับก็คือว่าคนไทยนะครับจะรู้สึกว่านิสัยนะครับจะมีเป็นมิตรนะครับกับนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้นะครับเป็นข้อที่2นะครับสามนะครับอาหารอร่อยอาหารไทยนะครับนั่นคืออาหารอร่อยนะครับในหลากหลายด้วยนะครับเลยทำให้คนจีนนะครับพอเปิดประเทศปุ๊บนะครับก็ไปเที่ยวไทยเยอะนะครับเพราะว่าที่จีนนะครับจะหาทะเลที่แบบสวยๆไม่ค่อยมีนะครับรวมถึงมณฑลไหหนานไหหลำซันย่านะครับถือว่าเป็นฐานทะเลที่สวยงามมากนะสำหรับในจีนแล้วแต่ว่ายังสู้กับไทยไม่ได้现在没有，现在因为这个疫情过后，这个格局，世界格局还是有变化，不光是说中国的开放以后，完了整个世界的格局现在已经比较多的变化，很多人心里面，还是有点怎么说呢？这多多少少就近的哈，东南亚我们可以随便走，但再远一点可能。要么就跑到澳大利亚去，要么近的就是东南亚这一块，欧洲啊，这些基本上很少考虑。它最主要的疫情过后、疫情前后最主要的，我个人觉得还是对身体，就健康这一方面，这第一个。第二个，它的理念，就以前，
的理念是积极向上，完了，哎呀，没有什么可以阻止到我，反正我是一定要卷到不能再卷为止。现在是，有一点多多少少有点躺平的心理。And yet, it isn't only about the distance, the geographical features, and the friendliness of the people. We do believe that influences from entertainment media constitute another very important factor that has contributed to the Chinese people placing Thailand as their #1 travel destination. Chinese people have grown familiar with Thai ways through watching Thai drama series, to the point where these images have become a form of soft power that has been attracting them to us. During this time, the clearest example cannot escape the trend of buying Thai school uniforms and taking photos while wearing them. วันสงกรานต์ค่ะเขาเดินมาแล้วเขาเห็นเวลาเรากำลังเปิดตอนแรกก็จะปิดปกติทุกวันสงกรานต์จะเปิดใช่ไหมคะแต่ว่าตอนเย็นปิดเขาก็เข้ามาคนแรกเขาก็เข้ามาแล้วก็เข้ามากันแบบไลน์บอกเพื่อนค่ะเป็นกลุ่มแล้วเขาก็มากันแบบเยอะมากกะประมาณจำนวนลูกค้าวันนั้นได้ไหมคะที่เป็น20 กว่าคนนะคะก็ซื้อคนละชุดไปค่ะอยู่ตกใจค่ะตกใจว่าเหมือนเขาจะมาขอเข้าน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเปล่ามาซื้อชุดซื้อกันเยอะเลยค่ะส่วนมากเขาซื้อชุดของนักเรียนโรงเรียนแบบรัฐบาลเนี่ยค่ะPenpisut Satatian is the heir of an old shop selling school uniforms located in the district of Banglampu. The shop has been operating for over 50 years. This is a phenomenon that she had never even dreamed would happen. Parents with school-age children used to be the only group of customers the shop marketed towards. But now school uniforms, which Thai people see as a typical part of everyday life, have become a product that tourists like very much. ก็คือในมหาลัยก็คือบางทีคือเราเดินไปเรายังเห็นคนใส่เลยค่ะแต่ว่าหนูว่าเขาใส่แล้วคือมันไม่ค่อยเหมือนที่ไทยเท่าไหร่เพราะว่าถ้าบ้านเราเขาก็จะมีมาตรฐานว่าผู้หญิงห้ามใส่สั้นใช่ไหมคะก็คือถึงเข่าพวกนี้แต่ว่าหนูว่าที่จีนมันด้วยความที่เขาอาจจะแบบไม่ได้รู้ขนาดนั้นค่ะเขาก็จะใส่แบบเปลี่ยนเลยก็คือกระโปรงก็สั้นเลยอะไรพวกนี้ค่ะเขาเห็นเป็นแฟชั่นใช่ค่ะเป็นแฟชั่นแล้วคือเขาใส่แบบใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยใช่ค่ะจริงเหรอใช่ค่ะเยอะนะคะโดยเฉพาะเด็กที่เด็กคนจีนที่เรียนภาษาไทยค่ะใช่เราต้องเข้าใจคือว่าด้วยการประเพณีการวัฒนธรรมของไทยเขาอยู่ทางเขตร้อนจีนอยู่ทางเหนือจีนมีเฉพาะเขตที่สิบพบรรณาคล้ายกับบ้านเมืองไทยนอกนั้นอยู่ทางเหนือซึ่งคนจีนตัวเขาเองอยู่ทางเหนือในชีวิตของเขาชาติเดียวอาจจะสิบวันยังไม่เคยไปใช่ป่ะแต่หลังจากที่ท่องเที่ยวเปิดโล่งเนื่องจากสายการบินที่เปิดเยอะๆกลายเป็นว่าทัวร์ต่างประเทศง่ายมาเมืองไทยเยอะยิ่งทัวร์เยอะที่นี่ต้นรับใหญ่เข้ามายืมง่ายกว่าทีเดียวเลยเชื่อไหมคนที่อยู่ทางภาคกลางหรือภาคใต้ที่คนจีนใช่ป่ะปักกิ่งไม่เคยไปเซี่ยงไฮ้ไม่เคยไปแต่มากรุงเทพมาแล้ว The pandemic has caused Chinese people to become much more cautious with their spending, but at the very least, Thailand has remained a top destination on the new travel list that has been shortened by the situation suffered by the entire world. There have been serious concerns during this time due to the negative news relating to Thailand, which has been circulating online in the Chinese media. Some people are saying that post-COVID-19 Thailand isn't quite as safe as before, while others say that Thailand's cost of living has risen to shocking levels. But after listening closely to the perspectives of the tourists we meet, we are comforted to a degree by the fact that the negative angle of those news updates haven't had the kind of impact that would turn away tourists. 对，我觉得在泰国也是非常非常安全的。就每个国家它可能都会有一些不太好的新闻，但是我个人觉得还是非常非常安全的啊。对，我也是非常想就是来很多次的一个国家。我觉得这是还是要看自己吧，看自己尽量少去一些
不安全的地方，尽量在人多或者比较出名的一些旅游地方待着。还是要看每个人自己怎么安排他的行程吧。因为毕竟其实在每个地方都会有一些不安全的因素在。对，去哪里都有呢。对，还是要保护好自己。What we consider to be far superior to the cleanliness and modern conveniences of the city is the friendliness of the locals, who have welcomed us very warmly. Part of it may have to do with the fact that we were among the very first groups of foreigners that they met following the 3-year period in which their borders had to close down. Everywhere we went, we experienced friendliness all around. And finally, at the end of our trip, we do have something to say to them. Not only do you miss us, but we miss you as well.